Yallah, ṣafi, الآية 176 هي آخر آية. آية الكلالة. Ṛebbi d lkalala. ما معنى الكلالة؟ Aql-aɣ di ddalalat, ṣafi, aql-aɣ di lmewḍuɛ. ما معنى الكلالة؟ اقرأ الآية. قل الله يفتيكم في الكلالة. D acu lmeɛna-s lkalala? Tfeḍlu, ur yeswin aman. Cerka lqidna madani. Ha? اشرح. Kemmel. Rnu kan a ccix, ليس له ولد, kemmel. Yella wayen nniḍen. Aha. ما معنى الكلالة؟ Wagi bɣiɣ السؤال دقيق. Tewwim-d kan نصف n waman, cwiṭ n waman, yeɛni, mačči aṭas. Tewwiḍ ara complet. Nniɣ-awen-d ixuṣṣ, lǧawab xam ixuṣṣ. Naɛam. Cwiṭ n waman kan, bɣiɣ ur yessun complet. Tewwim-tt-id mi ixuṣṣ cwiṭ. Anɛam? Efk-as aman. للمرة الثانية. Ccix Ḥasan yeswa aman المرة الثانية. I من لا فرع ولا أصل. Ad yili yiwen ur yesɛi dderya, ur d-iǧǧa la baba-s la jeddi-s. Yusma la yaka la yaka. La yaka la yaka. Xaṭer ma yemmut iǧǧa-d baba-s, neɣ iǧǧa-d jeddi-s, mačči d lkalala. Ma yemmut, ur d-iǧǧa ara kan dderya, mačči d lkalala. Win immuten ulac akka, ulac akka. Ur d-iǧǧa la baba-s, la jeddi-s, ur d-iǧǧa la mmi-s, la yelli-s, la mmi-s n yelli, la yelli-s n mmi-s, la mmi-s n mmi-s. Akka. D wagi d lkalala, atan di surat Nnisa, الآية 176.